Jedan deda, mraz je jedan, luka kreće, put je taj vredan. Vatve sanke čekaju sjajne i bele, taša trči niz smrznute ručice, je nisu omele. Tri kolača Filip brže proguta, da ga snaga drži tomom celog puta. Četiri zida vilenja gradi, Ema gleda kako se veselo radi. Pet prsti ušire Todor i Simona, pozdravljaju sever, nema straha, neka zvone zvona. Šest putnika u avanturu kreće, da deda mraza naći će, od srca znaju, puni su sreće. Sedam dana do nove, to je vreme vrelo, stigli smo brzo, obavi smo delo. 8 sijalica svetle sjaje, radionica blista, poklone nam daje. 9 je mrazovih i vasa sjajnih, pokloni stižu puni priča bajnih. 10 koraka deli nas od cilja, deda mraz čeka, sreća nam si.